Tuni kho a kachanu Lydia birthday ding a watermelon jong hi birthday cake tabang a kan sem ahin na. Hitia hi khantouna jat jat kibol ahitan. A birthday cake seh seh chu hitalouvin, hiche ho jong kan jaosah. Koi tabang hijongle, tunu tuvan te nachateu birthday nabolpeh nom a le hitia ho nabol a hile, chapang ho jong kipah umin, birthday cake jong ma hi. Okay, Lydia birthday cake chu hitan. Nono nesah ta boi, nono nesah ta. Hai le. Tua chu hiche adudun kilah ding chu kho ga ding ta chu. Khai, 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 chu choi pen a loli ga ding chu. Cho chu hom ta boi. Khai, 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 kilah tau chu khu. Ajo teng le tui che khat ne diu Lydia pe vo. Hiche jong hi watermelon. Khai, khai, khai. Kilah tau, kilah tau. Kilah tau, kilah tau. Khai, khai, hin hom thei ta langa jong. Kilah tau, kilah tau. Kilah mai mai vo. Min abol kha lou khat watermelon ne masau te. Aban birthday cake hi. Iko watermelon ne la tui je. Na, adu na vam. Tui nam. As adu thim tu kai hi ma. Apha e na. Nadu na vam. Chen ta. Aban teng le birthday cake le watermelon ne u tua hi. Tua hi birthday cake an ne u tai. Lo te koi pi ki. As, adu na vang. Adu na vang sei ji ta vang. Henge ti ta vang. Jachat thei dan na. Nung nung a ting le vang. Kichai ti ta. As, panu ha pa ne na. As, mani a olin thu e, loli te ni a. U te ni a lo. Kate, Anjali ni ni chai ta lo. Pa mang kin na chai ta. Kho lo. Kate, ni ni ya um na lai. Do do ni chai ta. Cham ki ma jong um na lai. Ma ho jong. Achai na hitai. Tile birthday menu chu mai tai. Birthday girl. Na, cycle jong khu birthday masang ka chopi u tai. Tuni an su hin. Chulai a le ani to, amin lou nu to, apu nasa mong mo. Hichan hi ahi kit tai. Tukum hi kum li chan na. 2023 tai pin chu. Na. 23 a pi. 22. 22 jo na. Kan kihai di chen. Ti chu he iman loi loi lou le hai diu tai. Chen.